A dyna ni, ni yn byw, siwmai na, a chroeso i'r sesiwn byw yma i Arweinwyr Adobe Express gyda fi, Meredudd Jones o Adobe Express. Newch siŵr bod chi'n dweud siwmai ac yn dweud ni pwy sy'n ma, ble i chi. Dwi'n dosbarth sydd yn ni yn ymuno i ni heddi ar gyfer sesiwn yma ar gyfer Diwrnod y Ddaear. Mae dwy weithgaredd hwylus yn ni heddi, dwy weithgaredd dylunio sydd yn ni heddi, dwi'n gwir. A dwi'n mynd i fod yn dangos gweithgareddau yma a ffwrwr a hydda'r eich. Felly, digon amser gyda chi i ddal o lan a digon amser chi i wneud y weithgaredd a dilyn sgiliau. Rhaid, cofiwch ddanfod mewn eich sylwadau. Dwi'n gweld y rai sy'n dod ar Twitter a hefyd dwi'n gweld y rai sy'n dod trwy YouTube. Dwi ddim yn meddwl bod dwi'n gweld rhoi Facebook heddiw. Dwi'n gweld dwi'n spotted post. Felly hwnna, dwi'n meddwl yn ydyn. Ond dewch mewn ac sylwadau ni. Dwi'n gweld pwy sy'n mai. Dwi'n cael rhoi enwch i lan ar sgrîn a dweud siwmai. Right, wel, os nag chi wedi bod ar un o'r sesiynau Arweinwyr Adobe a Rhowch, mae angen bod chi wedi mewnfodoli i Adobe Express. Chi fewn i Adobe Express, fewn gwybod i hwb. A hefyd, nesaf i hwnna, a'r tab arall, bydd angen i chi agor y dudalen heriau. Mae'r dudalen heriau, cyfeiriad y dudalen heriau, i weld yn sgronno hwyl o'r sgrîn fan hyn. bit.ly, //Ddaear Express 24. Ddaear Express. A fi dros hwnna gyda chi eto mewn eiliad. Ond dewch i ni gyntaf i edrych ar reolau air Arweinwyr Adobe. Right, nawr te. Y reol gyntaf yw oedlwch os oes angen. Nawr, fel arfer, bydd fideo yma lan ar y bwrdd gwyn yn y dosbarth. A os i fi fydd yn ddigyflym i chi, yna mae croeso i chi i was pos, i oedi'r fideo dosbarth. Ond, cofiwch, i fi yn mynd i fod yn mynd o'r fan i gyda'r sgiliau eithaf a'r ffrwd. Dyna bod digon amser gyda chi gan ystod. Yn ail, mae da ni wobrau, wobrau i bawb. Felly, ar ôl y sesiwn yma, athrawon os chi wedi cofrestru gyda'r sesiwn, bydd Dom o Adobe yn e-bost gyda chi yn dolen neu chi'n dweud faint o disgyblion sy'n wedi cwblhau gweithgareddau, ac yna bydd Adobe yn danfon wobrau am ddim i chi. Yn olaf wedyn, reol 3 yw yr Arweinwyr Adobe. Nawr, beth sy'n gwneud Arweinwyr Adobe? Wel, Arweinwyr Adobe yw rheina ohonoch chi sy'n cymryd sgiliau i ddysgu yn y sgiliau ac yn mynd yn dysgu sgiliau ni falle aelod staff yn yr ysgol. Neu dosbarth o blant, falle blant yn iau na chi. Felly, os i chi wedi dysgu rhywun arall yn yr ysgol, mae'n cael nhw yn dwrfydig am ddefnyddio sgiliau. Neu chi yn Arweinwyr Adobe, am hwnna'n golygu bod chi'n cael wobrau BID, chi'n cael wobrau arbennig. Right, iawn, dewch i gael y reolau at y sgrin, a dewch i gael neud y draw i'n nghyfrifiadur i Right, a dyma'r dudalen heriau, iawn. A i gyrraedd dudalen heriau yma, y gyd sy'n siarad i wneud yw ar tab arall ar y bit.ly /Ddaear Express 24. Nawr, os ydych chi'n defnyddio Python, allech chi indio Python at sgrin nawr gyda'r camera ar agor ac yna defnyddio'r cod QR yma i ddod i'r union dudalen. Iawn, felly, yna i gael teitl fewn bit.ly /Ddaear Express 24 neu sganiwch cod QR i ddod. Bydd angen i chi ddod yn hyn oherwydd i ni wedi bod yn defnyddio testyn gyda'r dalio ac i ddod fe draw i Express ar gyfer ein gyda'r gyntaf yn feichlyn a plastigion. Nawr, bob blwyddyn, mae bod sy'n trefnu Diwrnod y Ddaear yn dyfynu ar thema arbennig. A thema eleni
ni yw planed yn erbyn plastig. Felly, i ni wedi greu ffeithlyn sy'n cael ei gwybodaeth am plastigio. Right, felly, i gyrraedd dudalen hyn, dyma'r cyfeiriad, ond mae dal yn mynd ar un gwaelod sgrîn fyna hyn. Iawn? Nawr, os i chi athrawon yn eistedd fyna gwael o tir, dwi ddim wedi cyfrestru am sesiwn yma, a wedyn dwi ddim yn ei allu cawio'r gobrau am y blant yn y dosbarth yn ei weidio'r rhaid. Wel, peth o'r poeni, allwch chi gyfrestru'r sesiwn heddi, nawr, os ydych moyn, iawn, mae efo'n hyn. Gyfrestru ni, neu yw dilyn y golen, bit total y gwaith llais, Adobe Leaders, a yna, mae yna golen arall, dwi'n newydd gofio, sef Gwers Express, yr un brydferth, creu a fynd. Felly, os ydych chi'n gwersy'r gyfer sesiwn heddi, newch chi nawr yn cael yr e-bost yn un a hawlio gofro'r weithio. Roed, mae rhywun wedi gweud helo. Dewch chi'n gweld pwys da ni, de. Pwys da ni... roes, rhywun reswm, gael trafod clywed. Roed, dewch chi'n gweld, felly, dewch chi'n gweld newid microphone, felly. Diolch ti, Iwan, am roi'n gwybod. Dwi'n newid microphone nawr. Dwi'n gael... Dwi'n gwneud nawr. Mae'n eitha bwysig. Eitha bwysig. Right, iawn. Nawr te, gobeithio bod chi'n clywed fi'n well. Right, dwi wedi cael neges arall yna hefyd. Ydy hwnna'n well? Os gallai rhywun roi sylw i fi yn y comments, yn y sylwadau, ydy'r sain yn well nawr? Bydde hwnna'n gret os allwch chi roi gwybod i fi. Dwi wedi newid microffon a gobeithio... fab! Gret, diolch i chi. Fi wedi cael hwnna. Diolch yn fawr iawn i chi am hwnna, am eich help fyna. Gwych, right. A sori am hwnna. Felly bod, wel na fe, lwcus bod fi llon desk o microphones, ynddo fe. Right, nôl yn i'r dudalen heriau. Cofi. Right, so chi moyn gweld hwnna i gyd. Na fe. Right, so dewch i ni gael catch o bant. Ar weithgaredd gyntaf, felly o sgrolio lawr y dudalen heriau, ni'n mynd i greu'r ffeithlyn yma ar gyfer planed yn erbyn plastig. A beth sydd da fi fan hyn yw, dwi wedi casglu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mae 8 ffaith am blastig ar yr ochr chwith fan hyn. Iawn? A dwi'n mynd i greu ffeithlyn yn defnyddio rhyw 3 o'r ffeithiau yna. Felly, allwch chi ddechrau edrych trwy'r ffeithiau plastig yma ar yr ochr chwith, a pa rai o'r reina sy'n fwy diddorol i chi, iawn? A meddwl pa rai byddech chi'n hoffi cynnwys ar eich ffeithlyn chi. Mae rai ohonyn nhw, dwi'n darllen am ein, waw, dwi'n mynd chi credu hwnna, mae hwnna'n anhygoel. A reina y rai sydd yn cydio yn eich dychymyg chi, reina felly y rai dylech chi gynnwys ar eich ffeithlyn chi, iawn? Hefyd, os oes da chi ffeithiau i chi wedi bod yn dysgu amdanyn nhw am blastig, mae'n croeso i chi roi rhywbeth sydd ddim ar y restr yma, wrth gwrs. Right, dewch i ni gael dechrau arni te. Draw i Adobe Express. Felly chi'n gweld y fi fan hyn ar y porwr, mae fi'r dudalen heriau ar y tab hyn, a wedyn mae Adobe Express dy fi ar agor ar y tab yma. Right, dewch i ni gael newid yr iaith draw te. Ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg. I newid i fod yn Gymraeg, na gyd sy'n angen i fi wneud yw dod lan i'r gloch, drws nesaf i'r gloch, sori, yn y cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch, chi'n gweld y smotyn yna, na glicio ar hwnna, mynd i settings, a mewn yn hyn wedyn, o dan language, allai newid o'r Saesneg i'r Gymraeg. Iawn? Dyna ni, i ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Right, a ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn, a allwn ni ddechrau creu ffeithlyn yn gyflym iawn gan glicio ar creu graffig, sef y botwm mawr gwyrdd yma yn y cornel top ochr dde. Right, clicio ar hwnna, a dyma ni ar dudalen
golygu Express. Reit, dewch i ni gael y banner ymuno ar wers nesaf na lawr, achos mae'n cuddio chydig o'r sgrin. Reit, na ni. Reit, nawr, beth cyntaf ni moyn yw gosod cefndir i'r ffeithlyn. A beth licen ni gael fel cefndir i'r ffeithlyn yma yw gwastraff plastig, plastic waste. Felly, i fi mynd i ddod i'r ochr chwith, i'r bar offer ochr chwith, a dwi'n mynd i glicio ar cyfryngau. Ac yna, o dan lluniau, dwi'n mynd i chwilio drwy'r lluniau am plastic waste. Plastic waste yn Saesneg. Right, a dwi'n moyn dewis rhyw bentwr mawr o wastraff plastig. Mae hwnna'n iawn, mae hwnna'n gret, mae hwnna'n gret. Ni moyn llenwi dudalen, iawn? Felly, bod ni'n cael llon dudalen o wastraff plastig. Hwnna'n gret, ie. Llwyth o ddewis da fan hyn, ynddo se? A dwi'n mynd i fynd, dwi'n meddwl am un o'r rai cyntaf na hwnna. Right, felly cliciwch ar llun, a mae'n mynd i ychwanegu fe i'ch canfas chi. A beth ni'n mynd i wneud nawr yw gosod hwnna fel cefndir y dudalen. Felly, gan glicio ar y llun, fan hyn, dwi wedi clicio arno fe, dwi'n gweld y bocs o amgylch e. A nawr rwch yr chwith, fe welwch chi fotwm sy'n dweud gosod fel cefndir y dudalen. Os gliciau ar hwnna, mae'n mynd i lenwi'r dudalen gyda y llun yma. A os gliciau ddwywaith, os yna'n gwneud double click ar y llun, chi'n gweld allai hefyd symud e i'r ddeg i'r chwith os ych chi'n moyn dangos neu cuddio ran ohono fe. Nawr, dwi'n meddwl bod fi moyn gweld y top y botel yna fyna. Ie, dwi'n moyn gweld y cap yna fyna. Felly, dwi'n mynd i adael e fel yna. Right, nawr, bod y llun yna yn bwerus iawn, mae yn mynd i gymryd gormod o sylw ar dyluniad. Felly dwi eisiau iddo fe fod lot yn dywyllach. Nawr, mae sawl ffordd allwch chi wneud hwn, ond y ffordd cyflyma o dywyllu delwedd yw i ddefnyddio'r effaith tywyllu. Iawn, felly gyda y llun wedi ddewis, dwi'n mynd i glicio nawr le mae'n dweud effeithiau ar ochr chwith. A chi'n gweld lan o'r top fan hyn, mae'n dweud tywyllu. Nawr, os dwi'n clicio ar hwnna, tywyllu, mae e yn tywyllu'r llun, ond os yna i glicio nawr ar y botwm dewisiadau, gosodiadau yma, ar tywyllu, chi'n gweld, allai nawr lusgo'r togl i benderfynu pa mor dywyll yr hoffen i iddo fe fod. A dwi'n mynd i fynd yn eitha tywyll fel yna. Right, nawr te. Be ni'n mynd i wneud nawr yw i ni'n mynd i ddod mewn a 4 sticker. Nawr, dewch i ni gael neidio draw, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad i gyrraedd y cam na. Felly, os ych chi draw ar y porwr, mae bach amser dych chi nawr i wneud siŵr bod chi'n hapus dy'r ddelwedd a hefyd i osod yr effaith tywyllu. Right, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad, te. Dyma fi ar yr iPad yn app Adobe Express, ac ar hyd y top fan hyn, allwch chi weld yr holl wahanol fathau o prosiectau allwch chi ddewis, a dwi'n mynd i ddewis bron o bod o'r diwedd, y 6ed un o'r diwedd, sef posters. Felly dwi'n tapio ar hwnna, a mae wedi rhoi blwch testyn i fi, o'n i ddim yn moyn. Felly yna tapio ar y blwch testyn, a gyda'n edit ar y gwaelod, dwi'n mynd i gael gwared ar y blwch testyn. Right, dechrau fi gael ychwanegu y llun o wastraff plastig. Felly i wneud hynny, dwi'n mynd i tapio ar add ar y gwaelod, ac yna dewis Adobe Stock. A gyda'r ddewislen yma, dwi'n mynd i chwilio nawr am plastig. Plastig. Dwi ddim yn meddwl bod plastic waste yn dod â canlyniadau ar yr iPad. Fi wedi trial hwn ddo. Felly dwi jyst yn mynd i deipio plastig. A dwi'n mynd i chwilio nawr am ddelwedd o'r gwastraff plastig. Wel, mae'r union un dwi wedi defnyddio fan'na yn yr ail res. Ond dwi'n mynd i ddefnyddio un gwahanol nawr ar gyfer y project iPad, sef yr un drws nesaf fe fan'na. Wedyn fe welwch chi tic glas ar yr iPad ac yna ar y top, fe welwch chi drws nesaf bar chwilio add 1, add 1, a mae hwnna'n ychwanegu fe. A nawr, allai ddewis, ydw i moyn hwn i fod yn gefndir? Wel, ydw, please. Felly, na i ddewis pin to background. A dyna ni, mae'r llun a nawr yn y cefndir. Mwyn tywyllu hwn, dwi'n mynd i ddod lawr i looks. Ar hyd y gwaelod fe welwch chi darken fyna.
Dwi'n tapio ar dacen, a allai gario ymlaen tapio ar dacen, a chi'n gweld mae'n rhoi 1, 2, 3 lefel gwahanol o dywyllu. 1, 2, 3. A trydydd un yw'r tywyllaf, sef yr un dwi eisiau. Iawn, ac yna, unwaith dwi'n hapus, reit ar y gwaelod ar y cornel ochr dde, dwi'n tapio ar done. A dyna ni, yr iPad wedi dal o lan gyda'r porwr. Nôl y fideo draw i'r cyfrifiadur, i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Right, dyma ni ni ar y porwr, a be dwi'n mynd i wneud nesaf te yw dwi angen sticeri. Fi moyn 4 sticker. Felly, dwi'n moyn rhoi crwn, achos i ni'n mynd i fod yn rhoi hun o'r byd o'r ddaear ar un ohonyn nhw sydd wrth gwrs yn grwn. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r elfennau ar yr ochr chwith, elfennau, ac o dan yr asedau dylunio, design assets, dwi'n mynd i chwilio am round sticker. Round sticker. Iawn? A chi'n chi gweld, wrth sgrolio lawr, mae'r ddoi gyntaf yna yn mynd i weithio'n dda, ond os sgroliwch chi lawr, fe welwch chi, dyma ni, set o rai lliwgar. Iawn, felly, mae llwyth o ddewis da chi, chi'n chi gweld? A dwi'n nawr yn mynd i ddewis 4 o rai. Felly, na i fynd am 1, 2, 3... Nath e ychwanegu i melyn na? Na ddo. Dyma ni. 1, 2, 3, ac un arall de. Dwi'n licio i melyn wedi plygu lan na gyd. A hwn, dyma ni. Right, a dwi'n mynd i ddileu yr un melyn yna, dwi ddim eisiau. Right, 4 sticker gwahanol o wahanol liwiau. Right. A be dwi'n mynd i wneud nawr yw gosod nhw. A Mr Trainer yn gwylio. Bwrwch ati, Meredudd. Mae'n trial dysgu Cymraeg, war teg iddo fe. Bwrwch ati. Right, clatcher arni yna fe. Right, dewch i ni gael gosod y sticeri yma. Nawr, mae'r 3 sticker yn mynd i fod yn cynnwys ffeithiau o'r wefan, o'r dudalen heriau, ond mae un ohonyn nhw yn mynd i fod yn dal llun o'r ddaear. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i lenwi lled y papur gyda'r sticker yma, ac yna dwi'n mynd i ddod lawr a fe fel bod e i hanner uchaf yn unig yn gwthio i fyny o waelod y papur. Y 3 sticker arall, dwi'n mynd i osod nhw rywsyd am nawr, dim ots yn ble, achos dwi'n siŵr byddai'n gofod newid rhain nes ymlaen. Ond dwi eisiau bod nhw'n edrych chydig bach ar hap, bod nhw ddim i gyd o'r un maint, bod nhw chydig bach ar hap fel yna. Dyna ni. Rhywbeth tebyg i na. Gret. 4 sticker yn ei lle. Nawr nesa, i fi moyn dod mewn a llun o'r ddaear, a'i roi fe ar y sticker mawr ar y gwaelod. Felly draw o fi to nawr te i'r cyfryngau ar yr ochr chwith. A o dan cyniau, i fi'n ei chwilio am Earth. Felly planet Earth, na, Earth yn iawn. Iawn, a dwi'n mynd i ddewis yr un yma, dwi'n meddwl. Dwi eisiau dewis llun le dwi'n gweld y blaned gyfan. Mae eisiau tynnu'r cefndir, felly gyda'r llun i fewn ar y chwith fan hyn. Dwi'n glicio ar y ci bach cyfeillgar. Rwy'n mynd tynnu'r cefndir. Ac yna, dwi'n mynd i ailfeintio a gosod y ddaear fyna ar y sticker. Iawn. Gret. Right, dewch i ni gael dal o lan te draw ar yr iPad. Pobl yr iPad yn aros yn amlneddgar draw yn ni. A mae amser gyda chi nawr pobl porwr, pobl cyfrifiaduron neu Chromebooks i chi gael gosod eich sticeri nawr yn ofalus a dod mewn a'ch hun o'r ddaear. Right, dwi'n mynd i ychwanegu'r sticeri yn gyntaf. Nawr, mae'r sticeri ar yr iPad o dan Adobe Stock hefyd. Iawn, dyn nhw ddim yn y design assets, dwi wedi chwilio. Felly o dan Adobe Stock, dwi'n mynd i chwilio am sticker. Dyma ni. A sgrolio lawr, ddylen i ddod o hyd i'r rai lliwgar. Chi'n gweld, mae'n glas fyna, mae'n melyn fan hyn. A beth allai wneud yr iPad yw tapio rai dwi eisiau. Dyma'r un cyntaf.
Iawn, a mae'n rhoi tic glas drws nesaf iddo fe. Cadw sgrolio, melyn, 2, 3, 4. Iawn. A chi'n gweld wedyn lan ar y top, drws nesaf bar chwilio, mae'n dweud add 4, ychwanegu 4. A mae'n dod mewn, move freely. Dwi eisiau bod fi'n gallu symud rhain o amgylch. Move freely. A dyna'r 4 sticker i fewn ar yr daflen. Nawr ar yr iPad, bydd angen i ni wedyn i dynnu'r cefndir ar gyfer pob un. Felly, os na i fynd i edit ar y gwaelod, remove background. Iawn, a mae eisiau fi fynd trwy bob un o'r reina nawr yn tynnu'r cefndir, tynnu'r cefndir, tynnu'r cefndir. Gret. A nawr, yn syml, dwi'n mynd i wneud yr un peth a beth nes i ar y porwr. Dwi'n mynd i symud rhain o amgylch, gosod nhw'n ei lle, ailfeintio chydig, a wedyn un ohonyn nhw, mae eisiau bod e'n fawr, llenwi lled y papur ac yn gwthio i fyny o'r gwaelod fel yna. Gret. Dewch ni gael y ddaear i mewn te. Felly dwi'n mynd i tapio done ar y gwaelod ochr dde. A nawr i fi'n mynd i fynd add Adobe stock. A dwi'n mynd i chwilio am earth mewn fan hyn. Earth. Dewis llun o'r ddaear. Dyma ni. Wedyn tapio add 1. Move freely. Remove background eto. Tynnu'r cefndir. A dyna fe fe'n i le. A dewch i ni gael gosod hwnna hanner ffordd i fewn hefyd. Gret, a dyna ni yn yr un man ar yr iPad. Nôl o fi i'r porwr i ni gael symud mlaen te. Reit. Nesaf, mae eisiau ni ddechrau meddwl am y testyn, am y text. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i glicio ar testyn ar yr ochr chwith. Iawn, a dwi'n mynd i ddewis ychwanegwch eich testyn. A'r testyn sy'n siarad ni mewn fan hyn yw planed yn erbyn plastig. Planed yn erbyn plastig. Nawr, dwi eisiau i'r testyn yna i lapio o amgylch y blaned y ddaear fan hyn ar y sticker melyn. Felly, dwi'n ei ddefnyddio'r cynllun testyn pont. Cynllun testyn pont. Iawn, a dyna fe fyna. Nawr, mae'n amser da nawr i feddwl am ffont. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y ffontiau argymhellyr. Felly, gweld y cyfan. A dwi eisiau ffont cryf, trwchus, sy'n mynd i fod yn glir ac yn hawdd i'w ddarllen. Achos unwaith chi'n rhoi'ch testyn mewn pont, mae hwnna'n neud chydig yn anoddach i'w ddarllen, yn dweud, ffaith bod ar gromlin fel yna. Felly mae cael ffont clir, cryf, yn bwysig pan ni'n defnyddio cynllun pont fel hyn. Felly yna i fynd trwy y ffontiau fan hyn. Hwna'n un eitha da, ultra na fanna, ultra regular. Felly yna i ddefnyddio hwnna. Right, dwi'n mynd i fynd am lenwad gwyn. Dwi eisiau i'r ysgrifen i fod yn wyn. A dwi'n mynd i ychwanegu wedyn am linell. Llenwad gwyn. Am linell, dewch fi dod lan o trwch yr amlinell. Mae llwyd ar hyn o bryd. Dwi'n mynd i ddewis lliw neis ar gyfer yr amlinell o'r mwy o liwiau sydd ar waelod y ffenest lliwiau fan hyn. A dwi'n mynd i fynd am o'r glaswyr tywyll ma fan hyn. Gret, da fe. Right, nawr bod fi wedi dewis y ffont a'r lliw ac yn y blaen, dewch i ni gael meddwl nawr te am maint yr ysgrifen yma. A beth sydd angen i chi wneud yw, mae eisiau i chi osod eich testyn, weddol yn ei le. Ac yna, ar ôl i chi wneud hynny, mae eisiau i chi wedyn i addasu, os angen symud y sticker, oes. Oes angen symud yr llun y ddaear. Oes, os eisiau ailfeintio y ddaear ychydig. Oes, iawn. So mae tymor bach o waith gyda chi nawr i symud beth ongelch. Potsia fydden ni'n gael hwn. Mae eisiau chi potsia gyda fe nes bod chi'n cael y 3 peth na yn ei lle. Y testyn, y sticker a'r ddaear. Felly na rhoi amser i chi wneud hwnna nawr tra bod fi'n mynd draw i'r iPad i wneud yr un peth. A dyma ni ar yr iPad fan hyn. Felly, ychwanegu'r testyn, dwi'n mynd i tapio ar add.
text. A dwi'n teipio mewn fan hyn, planed yn erbyn plastig. Planed yn erbyn plastig. A wedyn tapo done yn y cornel top ochr dde. Dyna fe fyna. Nawr, i gael yr cynllun testyn pont, dwi'n mynd i align. A chi'n gweld hwnna, mae'n dweud curved yng nghanol yr dewislen. Os dwi'n tapio hwnna, mae'n rhoi'r testyn mewn cylch. Ond os dwi'n tapio'r curved eto, mae'n ei droi i fod yn bont. Os dwi'n tapio fe to, mae'n droi i fod yn fwa. A mae'n cylch droi o amgylch hynna. Cylch, pont, bwa. Felly dwi eisiau pont. Dyna ni. Dewch i ni gael edrych ar ffont te. A dwi eisiau ffont trwchus. Dyna ni. Mae hwnna yn gweithio'n dda i fi. Ac yna dwi'n mynd draw i colour. A to dwi eisiau hwn i fod yn wyn. Ac i ychwanegu'r amlinell, dwi'n gorfod dod draw i effects. A chi'n gweld outline fyna. A dwi'n gallu tapio wedyn i agor y gosodiadau. Y llinell trwchus. A dewis yr glaswyrdd tywyll na. Dyna fe. A nawr, allai ddod lawr ar... tapio done, sori. Lawr y fe nawr te. Waelod y dudalen. Ailfeintio. A nawr, i ni yn mynd i fod... weithiau mae'n helpu jyst i symud y testyn o'r ffordd. A nawr, allai ddod lan a y sticker. Lan a llun y blaned. Nôl ar testyn. Iawn, a eto dwi'n cymryd amser nawr i ailfeintio yn ofalus fel bod y tri pheth na'n eistedd yn daclus gyda'i gilydd ar y dudalen. Right, iawn. Draw o fide i'r porwr. Achos mae'n amser i ni nawr i ychwanegu ein ffeithiau ni am blastigion. Right, nawr i ychwanegu ffeithiau am blastigion, beth sy'n eisiau fi wneud yw dod draw i'r dudalen heriau. Felly, cofiwch mae da fi'r tab yma ar agor fan hyn. Cyn bod ni'n cario ymlaen, mae'n gyfle arbennig i ni enwi ein prosiect. Nawr, yn Express, mae popeth yn arbed yn automatic. Dych chi ddim yn gallu colli'ch gwaith, ond dwi ddim yn rhoi teitl i'r gwaith. Mae'n arbed gyda'r teitl dwl fel hyn. Felly, dewch i ni gael tapio mewn yna a arbed hwn fel ffeithlyn Diwrnod y Ddaear 2024. Dyna ni. Bwrw enter, a mae hwnna wedi arbed. Right, draw i'r dudalen heriau. Mae eisiau fi nawr i ddewis pa un o'r ffeithiau yma sy'n fwyaf diddorol i fi. Wel, dwi'n meddwl bod y ffaith yma yn hynod diddorol. Iawn. Nawr, blynyddoedd yn ôl yng Nghymru, nawr Cymru oedd un o'r gwledydd cyntaf i wneud hwn, ond pan o'n i'n fachgen, oedd bagiau plastig pan o'ch chi'n mynd i'r arch farchnad am ddim. O'ch chi'n mynd a gymryd a'ch chi moyn ohonyn nhw. A oedd pobl wastad yn mynd â gormod. A o'n nhw'n mynd nhw bob tro. Felly, ers dod mewn a codi tal o 5 ceiniog am fag plastig, siopa, pan o'ch chi'n mynd i'r arch farchnad, mae 95% yn llai o fagiau plastig yn cael ei defnyddio gan yr arch farchnadoedd mawr. 95%. Mae hwnna yn ffaith anhygoel, dwi'n meddwl. Anhygoel. Iawn? Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio'r ffaith yna gyntaf. Felly, dwi wedi dewis dwi wedi llusgo dros yr testyn, a dwi'n mynd i wasgu Ctrl-C i wneud copi o hwnna ar y bysellbod. Nôl o fi Express, a dwi'n mynd i ychwanegu blwch testyn. Felly, dwi'n dewis testyn, ac yna ychwanegwch eich testyn. A mewn fan hyn nawr, dwi'n mynd i wasgu Ctrl-V, a mae'r testyn yna wedi cael ei ychwanegu. Right, nawr, dwi eisiau i'r testyn yna i fod yn ddi, felly dwi moyn y llenwad i fod yn ddi, ond dwi eisiau rhoi siap yn y cefndir. Dwi'n mynd i roi siap golau yn y cefndir. Felly, lawr yr ochr chwith fan hyn, dwi'n sgrolio lawr, a chi'n gweld bod yna ddewis fan hyn i ychwanegu siap. Felly, dwi'n mynd i tapio'r hwnna. A dim y siap yma, dwi'n moyn un blwch mawr lliw tu ôl y cyfan. Felly, dwi'n mynd i ddod draw, a ble mae'n dweud dangos mwy o siapiau, dyma ni, dwi'n mynd i ddewis hwn, a dyma fe fan hyn, yr un ABC mewn bocs sy'n mynd ar hyd lled y dudalen. Dyna fe. Dwi'n hapus dy hwnna.
dwi ddim yn hoffi'r lliw yma, achos dyw'r melyn yma ddim yr un peth ag unrhyw liw arall sydd da fi, felly dwi'n ddim yn gweithio. Felly dwi'n mynd i wasgu ar y dewisiadau, a gyda newid llenwi'r siap i fod... Nawr, allech chi ddewis un o'r lliwiau y sticeri, fydde hwnna'n cool, ond dwi'n mynd i ddewis gwyn i ateinio'r gwyn sydd da fi yn y teitl Planed Nerbyn Plastig ar y gwaelod. Right. Dwi bron o bod wedi gorffen. Yr unig beth dwi eisiau gwneud falle yw ysgafnhau y ffont ychydig. Felly dwi'n mynd i fynd nôl nawr a dwi'n mynd i ddewis ffont gwahanol. Rhywbeth ychydig yn ysgafnach sy'n mynd i fod yn hawdd i'w ddarllen. Dyna ni, mae hwnna'n gweithio'n wych i fi. A nawr dwi'n mynd i ailfeintio y blwch testun yma a dwi'n mynd i osod yn ei le lan fan hyn. Dyna ni, drws nesa i'r sticker cyntaf. Gret, fel yna. Nawr, dwi yn mynd i ddyblygu hwn nawr. Iawn, felly gyda'r blwch testun wedi ddewis, dwi'n mynd i wasgu ar y botwm dyblygu, sef fan hyn. Dyblygu. A dod lawr o fe i'r sticker nesaf. Dyblygu fe to. Lawr o fe i'r sticker olaf. Right, nawr, mae angen i'r sticeri yma i fod o flaen yr siap gwyn, fel bod ni'n gweld y sticeri. Felly, draw'r yr ochr dde, mae ydych chi'ch stac haenau. Felly, yn y stac haenau, dwi'n mynd i lusgo yr sticeri lliw, nid yr un, cofiwch, yr un melyn yna, mae e tu ôl i'r byd, mae eisiau bod hwnna'n aros yn ei le. Ond y 3 sticker yma, yr un pink, y glas o'r gwyrdd, dwi'n mynd i lusgo'r un i'r top. Pink, glas, gwyrdd. Dyna ni. Mae'r reina nawr o flaen y siap gwyn sy'n dal y testun. Gret. Nawr, beth sy'n eisiau fi wneud nawr, wrth gwrs, yw newid y testun, achos mae da fi'r un ffaith dair gwaith fan hyn. Felly, beth sy'n eisiau fi wneud yw neidio nôl, dewis ffaith arall. Mae hwn yn ffaith ddiddorol. Mae ynys y wastraff plastig yng nghanol y cefnfor tawel. Mae e'n 1.6 miliwn kilometr sgwar o faint. Mae hwnna yn ynys o blastig sy'n 75 gwaith yn fwy na Chymru. 75 gwaith yn fwy na Chymru, ynys o blastig yng nghanol cefnfor tawel. Mae hwnna'n angredadwy, ond mae'n wir. Dwi'n mynd i gopio y testun yna, nôl draw, a nawr fan hyn, allai glicio, dewis y testun yn y blwch testun yma, ac yna gwasgu Ctrl-V, a mae e'n newid y testun yna draw i fi. Iawn? Allwch chi wedyn newid lled y bocs, os ych chi eisiau. A nawr fi'n gweld, mae gallai'r sticker yma fod ychydig yn fwy te. Achos bod y testun ddim yn cymryd gormod o le. Iawn? Be dwi ddim yn wneud yw ailfeintio'r bocs o'r cornel, achos bydd hwnna'n newid maint y ffont. Nawr, dwi'n meddwl bod e'n effeithiol bod y ffont yr un maint ar gyfer pob un o'r blychau ffeithiau yma. O ran dylunio. Ac yna, mae hwn yn ffaith drist, yn dweud, erbyn 2050, bydd mwy o blastig yn y môr na ffysgod. Wel, mae hwnna'n ffaith siomedig iawn. Ac yna, dwi'n dewis y blwch testun eto. Dyna ni. A nawr, gyda'r ffeithiau yna yn ei lle, allwch chi ddechrau ailfeintio a symud pethau o amgylch. Chi sylwi, dwi ddim jyst yn gosod y sticeri yn ei lle, a dyna fe fi wedi bennu gyda'r sticker yna am heddi. Dwi bob tro yn newid pethau ychydig, symud pethau ychydig, tan bod chi'n cyrraedd pwynt le chi'n hapus gyda edrychiad eich dyluniad. Right, neidiwn ni draw i'r iPad te, i gyrraedd yr un man. Wel, heblaw yn pobl yn gweud bod y sain ddim yn dda ar y dechrau, neb wedi gweud sio mai eto, wel mae Dom wedi, ond dwi ddim yn cwmto. Felly, gwedwch wrthai pwy sydd da fi, dwi'n chi gweld yr holl ysgolion sydd ar yr alwad. Rhowch o bod i'n ei ble i chi yn y byd, os gwelwch y dda. Dewch i ni gael neud o draw i'r iPad te. Dyma fe. Right, blychau testun. Nawr, beth sydd eisiau chi wneud yr iPad yw switcho nawr eich apiau, iawn? Felly, dwi'n mynd i switcho draw o Express i mae Chrome ar agor da fi. Dyma fe. Ar dudalen. Sgrolio lawr. A dyma'r ffeithiau fan hyn. A nawr, allai lusgo dros y testun. Whoops.
Byddais. Dyna ni. Wel, so hwnna'n bihafio. Right. Llusgo dros y testyn. Ni drial to. Mae'n iPad i yn chwarae gemau gyda fi heddi fan hyn ffrindiau. Right. A am y ffaith ma de. Llusgo dros y testyn. Ydych chi'n ei weld. A pawb yn cael eiliad fach na, tra bod fi'n trial sorto o'n mas. Right, dyma ni. OK. Llusgo dros y testyn. Tapio unwaith wedyn ar y testyn sydd wedi ddewis, copi. Ac yna dwi'n neidio nôl i app Adobe Express. Dyma ni. A dewch ni gael ychwanegu'r testyn y mewn. Add text. A dwi'n tapio unwaith mewn fan hyn, ble mae'n dweud type something. A dwi'n dewis paste. A done. A dyma ni. Mae wedi rhoi y ffaith gyntaf. Dewch ni gael newid y font te i font ysgafnach. Gret. A hwyau, dwi ddim eisiau'r amlinell. Felly dwi'n mynd i fynd, na newid y testyn yn gyntaf i fod yn ddi. Text, D, done. Dewch ni gael tynnu'r amlinell na i ffwrdd, felly draw yn effects, tapio i gael gwared yr outline. Ac yn yr un man, dwi'n mynd i tapio ar shape, dyna ni. Ac yna dewis gwasgu ar y dewisiadau. A dwi eisiau'r ail i fyna, A, B, C. Dyna fe. Gret. Symud hwnna, tapio'r done, nawr te. Dewch i ni gael ail feintio yn gyntaf, i gael maint y ffont, ble hoffen ni fe fod. Chydig o fwy na, rhywbeth tebyg i na. Gyda lle ddefnyddio'r ddolen ochr yna i wthio'r llinellau o amgylch. Gret, na fe, fi'n hapus dy'r blwch test yna. Dwi'n mynd i ddyblygu hwnna nawr, tapio na fe. Edit, duplicate. A to, duplicate. A nawr lle lusgo y blychau testyn newydd na i lawr. Yn y gyd sy'n angen fi wneud nawr yw neidio nôl ymlaen i'r dudalen heriau yn copio y testyn dwi eisiau. Felly, nôl i Chrome. A dwi'n mynd i ddewis yr darn testyn nesaf. Tap, copy. Draw o fi, a yna tapio ddwywaith ar y blwch testyn dwi eisiau cyfnewid. Tap, tap. A dyma fe, delay hwnna. Tapio unwaith, paste, done. Ych chi'n gweld, mae wedi cadw'r font, mae wedi cadw'r siap, mae wedi cadw'r lliwiau. Ac yna, y trydydd tro te, dyma fe, a dyma'r ffaith yma. Tap, copy. Nôl o fi Express. Tap, tap ar y blwch testyn, delay-'r testyn dwi ddim eisiau, tapio unwaith, paste, done. Gret. Nawr te, dewch i ni gael dod mlaen ar sticeri. Felly dwi'n mynd i tapio ar y sticker glas, ac yna dwi'n mynd i ble dwi'n mynd, order, dyn ni, ar ail i fyna. A dwi'n mynd i lusgo hwnna yr holl ffordd i'r ochr dde, a mae'n dod i'r blaen. Tapio ar y sticker oren, order. Mlaen. Sticker pink, mlaen. Reit, a i ni bron a gorffen ein ffeithlyn. Na gyd sydd ni'n ei nawr yw ychwanegu llun addas i bob sticker a tocio y lluniau yna i siap cylch. A fyddwn ni wedi gorffen ein ffeithlyn planed yn erbyn plastig. Felly draw y fide i'r porwr. Dyma ni, ni'n ôl ar y porwr. A dwi'n mynd i ychwanegu 3 llun. Felly, yr un cyntaf yw bagiau plastig yw'r ffaith cyntaf sydd fi. Felly, beth bynnag yw'ch ffaith cyntaf chi, meddyliwch pa lun sy'n mynd i fod fwy o addas. Dwi'n mynd i chwilio am cyfryngau o dan lluniau am plastic bag. Plastic bag. Dyna ni. A dyna ni. Bager o yfalen neu dato fyna. Felly, na i glicio ar hwnna. A dwi eisiau tocio hwn i fod yn siap cylch. Felly, gyda'r llun wedi ddewis, dwi'n mynd i fynd i'r ochr chwith, ble mae'n dweud tocio, siapiau, clicio ar y cylch. Yna, allwch chi symud y llun o amgylch o fewn y ffram crwn, os ych chi eisiau. Gyda clicio i ffwrdd, a mae hwnna wedi tocio. A nawr, dewch i ni gael rhoi hwnna
yn ei le ar y sticker. Chydig llai, dwi eisiau gweld ymyl y sticker. Nawr hefyd, gen i weld ychydig o weiad, o texture y sticker. Felly dwi'n mynd i wneud yr llun yma ychydig yn dryloiw. Felly dwi'n mynd i ddod lawr ar togl anrhyloiwedd ychydig. Dyna ni, chi'n gallu gweld nawr, dwi'n gallu gweld ychydig o y plygiadau yn y sticker trwy'r llun y bag. Ond dwi'n chi'n mae'n colli gormod o fanylion y llun, felly lan chydig. Dyna ni, perffaith. Nesaf te, ynys o wastraff plastig yng nghanol y cefn. Right, dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel plastic sea, neu plastic ocean, Dre hwnna. Dwi eisiau gweld plastig yn y môr. Llwyth o blastig yn y môr. Ach fi, dyna fe, rhywbeth fel yna. Ddewis y llun, dyna fe, tocio i gylch, chi'n gweld y patrwm. Ni'n mynd i wneud hwn nawr ar gyfer pob un o'r sticeri, ac yna dwi'n mynd i ddod lawr ar anrhyloiwedd chydig fel bod fi'n gweld gweiad y sticker tu ôl y llun. Gyda ola te, bydd mwy o blastig yn y môr a ffysgod. Nawr, os chi'n chwilio am plastic fish, mae yna luniau trist fan hyn. Pysgodyn wedi wneud o blastig fyna. Pysgodyn wedi marw ar y lan. Llwyth o blastig o amgylch pysgod. Lluniau yma i gyd. Pysgodyn wedi wneud o fag plastig. A mae un yma dwi'n meddwl sy'n drist iawn, sy'n edrych fel Nemo mewn potel blastig. Dyfa me. Diar mi. Drian a Nemo. Felly dwi'n mynd i ddod mewn â Nemo fan hyn. A dwi'n mynd i... Nawr, dwi eisiau tocio i hwn i gylch, ond dwi eisiau felly tocio i ddangos y pysgodyn hyd yn oed fwy. Felly beth allwch chi wneud yw, chi'n gweld yr ymylon sgwar yn y tocio fan hyn. Os ych chi'n llusgo reina, mae e'n gwneud y fframyn crwn yn llai. Ti'n meddwl mewn gwirionedd, chi'n gallu zoomo mewn ar ran o'ch llun wrth docio. Mae'n torri'r holl ddarnau yma i ffwrdd o'r llun ac yn tocio'r fframyn crwn i fyna. Allwch chi lusgo hwnna o amgylch wedyn os byddech chi moyn ffocysu ar ddarn arbennig. Dyna ni. A nawr, dyna fe yn ei le, a na i ddod lawr ar anrhyloiwedd chydig. Dyna fi wedi gorffen gosodiad yr poster yma. Mae'n amser i fi, mae da fi munud fach i roi'r twtch terfynol ar bethau, sef, beth dwi wastad yn gwneud os oes amser gyda fi, yw rhoi troshain ar y dyluniad. A wastad hwn y beth ola i chi wneud. Ac ewch chi weld beth dwi'n wneud na. Dwi'n mynd i ddod draw i'r elfennau, ac o dan yr asedau dylunio, dwi'n mynd i sgrolio lawr i ble mae'n dweud textures. Chi'n gweld fan hyn? Textures, reit o'r gwaelod. Ac yna dwi'n mynd i glicio ar gweld y cyfan. A mewn yn textures, fe welwch chi lot o wahanol bethau. Dwi'n mynd i ddod i fewn i'r un cyntaf fan hyn sy'n gweud distressed. Nawr, mae llwyth fan hyn o wahanol weiadau, textures gwahanol. Iawn. A beth ych chi'n gwneud yw sgrolio trwyddo nhw a dewis un. A mae'n mynd i ychwanegu fe i'ch tudalen chi. Iawn. Felly yna i fynd am hwn. A i fynd am hwn. Nawr, dyma fe fan hyn, yng nghanol y dyluniad. A be dwi'n mynd i wneud nawr yn syml iawn yw, dwi'n mynd i symud e lan i'r cornel top ochr chwith, ac yna dwi'n mynd i ailfeintio fe fel bod fi'n gweld e yn llenwi'r dudalen. Nawr, fel ydych chi weld, ar hyn o bryd, mae hwnna llawer yn rhy gryf. Mae'r effaith yna llawer yn rhy gryf. Iawn, achos dwi ddim yn gallu darllen y ffeithlyn. Ond be dwi'n mynd i wneud nawr, fi'n siŵr bod chi wedi dyfalu, yw, gyda hwn wedi ddewis, dwi'n mynd i ddod lawr yr anrhyloiwedd, yr holl ffordd i 0, a dwi'n mynd i gweld e gwbl. A nawr dwi'n mynd i ddod nôl, dwi'n mynd i gynyddu'r anrhyloiwedd chydig bach ar y tro. Tan bod fi'n cyrraedd pwynt le fi'n gweld y gweiad yna, ond bod fi dal yn gallu darllen y ffeithiau ar y poster. Chi fel? Os dwi'n cyrraedd fan hyn, dwi'n mynd rhy bell. Felly, beth findwch chi yw bod braidd angen dim o gwbl yn chi. Dyna ni, dwi'n mynd i stopio fanna ar 6% yn unig. Ond mae jyst yn rhoi, chi'n gweld, y patrwm diddorol yna dros y poster. Ychwanegu rhyw
gymeriad bach diddorol i'ch gwaith chi. Felly, pryd i fi wneud unrhyw beth ar Express, dwi bob tro, os oes amser gyda fi, reit ar diwedd, y peth ola na i wneud, dwi'n mynd i fewn i'r asedau dylunio, ac edrych ar y gweadau, edrych ar y textures, ac ychwanegu rhywbeth bach sy'n ychwanegu rhywbeth bach special i'r dyluniad. Iawn, fi'n hapus o'na, felly os ych chi'n mynd i argraffu reina, bydd eisiau chi lwytho fel lawr fel PDF. Iawn, felly clicio llwytho i lawr, a dewis PDF. Iawn? Llwytho i lawr. Os ych chi'n mynd i arbed mewn i'ch fy ffeiliau ar J2E, neu roi fe mewn i Google Docs, neu Google Slides, neu rhywbeth fel yna, bydden ni yn arbed fel PNG. Neu, os liciwch chi ddanfon dolen, neu os mae'ch athrawon chi'n mynd i gasglu eich gwaith chi gyd at ei gilydd, a roi fe gyd ar un falle tudalen gwe ar Express, falle bod eisiau chi rannu eich prosiect a cyhoeddi hwnna i'r we. Iawn? Cyhoeddi i'r we, a bydd hwnna wedyn yn rhoi dolen i chi i'ch dyluniad. Iawn, dyna ni wedi gorffen y dyluniad cyntaf te ar y porwr. Dewch i ni gael benni hwnna bant draw ar yr iPad, ac yna ewn ni mlaen i'r ail her. Felly, dyma ni, draw ar yr iPad. Croeso nôl, bobl ar iPad. Ac yn syml nawr, dwi'n mynd i chwilio am yr lluniau. Felly dwi'n clicio ar Add, Adobe Stock, a'r ffaith cyntaf oedd y bagiau plastig, felly na i chwilio am plastig, dyna ni, a mae yna fag plastig fan hyn. Triwn eto. Dyna fe. Nawr, hefyd oedd dyn ni mynydd o blastig na, felly na i ychwanegu'n arall, tapio ar hwnna. A chi'n bod beth, mae'r pysgodyn na fyna hefyd yr bag di, neu felly hwn fan hyn. Felly dwi wedi ychwanegu 3 llun yr un pryd, gyda'r un chwiliad. Dim hwnna, a fi am hwn. Right, so gyda'r 3 llun wedi i'r dewis, dwi'n mynd i tapio Add 3, Move Freely, a dyma nhw. A nawr dwi yn mynd i ddewis yr un cyntaf, a Edit, Crop and Shape, dewis Cylch, Done. Yr un nesaf, Edit, Crop and Shape, Cylch, Done. Y bag, Edit, Crop and Shape, Cylch, Done. Right, na i osod nhw yn eu lle. Dyna ni. Yn un cyntaf. Dyna'r ail un. A dyma'r un olaf. Ailfeintio fe chydig. Gret. A wedyn allwch chi tapio ar y llun a mynd i opacity. Dod lawr yr anrhylwedd i ddangos tyn bach o weiad yr sticker yn y cefn. A na hwnna wedi wneud, ac yn ola te dewch chi ni gael ychwanegu yr gweiad yna. Felly dwi'n mynd i Add, Design Assets. Ac ar y top yn un fe welwch chi Textures. A chi'n chi gweld, mae grunge, paper, stone, stipple, scratched, ink, cracked. Llwyth o rai fan hyn bydd yn gweithio. Dwi'n mynd i fynd felly am fan hyn, na i fynd am grunge. Tapio môr fan ar grunge. A dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Dewis hwnna. Ac yna Add un. Move Freely. Dyna fe. A nawr, bydd rai ohonyn nhw fel hwn. Nawr, sylwch chi, ar y porwr, o'n i'n gallu gweld trwy'r darnau golau. Ond gyda hwn, dwi'n mynd i gweld trwy hwnna gwbl. Felly, cyn do lawr ar anrhylwedd, beth allwch chi wneud yn gyntaf yw felly defnyddio blend mode, multiply. Iawn, neu sgrîn, dibynnu p'un un sy'n gweithio orau. Na fi'n i multiply. A mae hwnna nawr yn cadw'r darn tywyll ac yn gwneud y golau yn dryloi, ac yna dod lawr ar anrhylwedd, yr opacity. Hyfryd, dwlu ar hwnna. Mae jyst yn ychwanegu cymaint i'ch dyluniadau chi pan ych chi'n ychwanegu chydig bach o weiad fel yr rhain olaf. I allforio ar yr iPad, ni'n clicio'r cornel top ochr dde ar y bwced gyda'r saeth yn pwyntio i fyny. Tapio fyna. A mae ydych chi'ch dewis i arbed, allwch chi arbed save image yn mynd i arbed hwnna fel llun i'ch camera roll ar yr iPad, neu sgrolwch draw a fe welwch chi copy link sy'n mynd i greu dolen yn union yr un ffordd a beth i ni'n neud ar y porwr. Reit te, mlaen â ni i'r her nesaf. Felly, dyma fi
nôl o'r porwr, a i ni'n barod i symud ymlaen. Right, ymlaen â ni, ffrindiau. Cofiwch, athrawon, os ych chi'n tynnu unrhyw luniau o'ch dosbarth wrth i'n gweithio ar ei dyluniadau heddi, ac yn postio nhw'r cyfryngau cymdeithasol, bydde fe yn gret petai chi yn gallu tagio ni i fewn. A pan i'n gweud ni, pwy fi'n meddwl wrth ni, achos dim ond fi sy'n fan hyn, fi o ben yn hynna'n. Ond beth fi'n meddwl bod yw, os allech chi tagio fi, felly Meredudd Jones a Meredudd yr Ysgol digidol, ond hefyd, os allech chi tagio Adobe Edu, bydde hwnna'n wych. Achos mae Adobe sydd yn talu am y sesiynau yma, nhw sydd yn trefnu hwn, nhw sy'n trefnu'r ffurflen gofrestru, a fwy pwysig yn dim, nhw sydd yn trefnu y gwobrau. Iawn? Felly, os ych chi yn postio unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol am y gweithgareddau yma, bydde fe'n gret bod chi yn tagio Adobe Edu fel bod nhw'n gallu gweld yr holl waith a'r holl disgyblion sy'n mwynhau y sesiynau yma yn yr iaith Gymraeg. Right. Hefyd, os ych chi'n gwylio ar YouTube, bydden ni wir yn gwerthfawrogi bod chi yn hoffi y fideo yma a bod chi hefyd yn tanysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol digidol. Eto, mae hwnna yn helpu ni i gael mwy o bobl i gymryd ran yn y sesiynau. A'r mwyaf o bobl sy'n arno fe, y mwyaf bydd pobl yn teimlo bod ni'n gallu cario ymlaen gyda'r sesiynau yma am byth bythoedd amen. Right, mlaen te i'r ail weithgaredd. Ble i fi fan hyn, nawr tapio hwnna, gret, a i ni ar y porwr, ydyn. Right, yr ail weithgaredd yw, ni'n mynd i greu cerdyn diolch i'r ddaear. Ni wedi edrych ar y ffeithiau difrifol, mae angen i ni wneud rhywbeth amdanyn nhw o ran plastigion, ond nawr ni'n mynd i edrych ar y positif, a ni'n mynd i ddiolch i'r ddaear am y pethau myd natur i ni caru nhw ac yn dwlu arnyn nhw. Felly, i fy nôl i ddechrau prosiect newydd, y gys eisiau chi wneud ar y porwr yw tapio ar eicon Adobe Express, yn y cornel top o'ch chwith, a dyma ni nôl ar tudalen cartref. A dwi'n mynd i glicio jyst i greu graffig eto. Iawn, ni'n creu dwy ffail graffig i ni'n wneud heddi. Clicio ar creu graffig, a dyma ni nôl wedi dechrau prosiect newydd. Ni'n gael hwnna i ffwrdd o'r sgrin. Right, nawr te. Be ni'n mynd i wneud yn gyntaf yw, ni'n mynd i chwilio am cwpl o ddelweddau. Felly, y ddelwedd gyntaf ni'n mynd i chwilio am yw dail. Felly, dwi'n mynd i clicio ar cyfryngau. Ac yna, dwi'n mynd o dan y lluniau, dwi'n mynd i chwilio am leaves. Leaves. A ni moyn dail sydd yn pipo i fewn, yn cripio i fewn i'r ffram. Felly, dyn ni ddim yn moyn rhywbeth sydd yn llenwi'r ffram fel hyn. Iawn, dwi ddim yn moyn rhywbeth fel yna. Dwi'n moyn rhywbeth ble allai dynnu'r cefndir. Chymod, rhywbeth fel hyn yn ddelfrydol. Mae hwnna yn ddelfrydol. Felly, mae hwnna'r un na i ddefnyddio. Mae hwnna'n gret. Mae hwn yn gret. Bydde... Dych ni gael gweld. Ni moyn bod y dail yn y cornel top y dyluniad. Bydde hwn yn gweithio'n dda. Iawn? Felly, o'n i'n licio hwnna, dyna ni, mewn â ti. Gred. Dyna'r un cyntaf. A fi hefyd moyn creadur gwyllt. Iawn? Felly, dewis rhyw greadur gwyllt licech chi gynnwys. A ni'n mynd i gael llun o'r byd y ddaear, a ni'n mynd i roi'r creadur gwyllt yma, felly yn sefyll neu'n eistedd ar bennau. Felly, dwi'n mynd i chwilio am un o'n hoff greaduriaid gwyllt yw chameleon. Felly, chameleon. Dyna ni. A dwi'n moyn just y chameleon i hun. Dwi ddim yn moyn bod falle ar frigyn. Just ar yr ifel dwi eisiau. Felly, drychwch i weld pa un i chi'n mynd i ddefnyddio. Dwi'n meddwl felly, am hwnna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn dda bod e'n eistedd ar ben y byd. Dyna fe. Dail, chameleon, a wedyn dwi eisiau hefyd mynd i'r cyfryngau, a dwi'n mynd chwilio eto, fel wnaethon ni'n weithgaredd gyntaf, a dwi eisiau llun o'r ddaear, yn gyfan, dwi eisiau ddaear yn grwn, llwyth o ddewisiadau fan hyn, dwi'n mynd i fynd am hwn, fi'n credu. Gred, dyna ni. Nawr,
beth ni'n mynd i wneud nawr hefyd, ni'n mynd i osod lliw i gefndir y dudalen. Iawn, felly dewch lan i'r top yr golygydd, a dwi'n mynd i glicio ar lliw'r cefndir, clicio fyna, a dwi'n mynd i mwy o liwiau, sgrolio lawr, a dwi'n mynd i ddewis lliw gwyrdd gole. Hyfryd. Nawr bod ni'n gwneud hynny, allwn ni weld bod angen tynnu'r cefndir o'r 3 delwedd yma. Tynnu'r cefndir, tynnu'r cefndir, tynnu'r cefndir. Iawn, dyna ni, a mae'n mynd i tynnu'r cefndir o'r 3 llun na, un ar ôl y llall. Right, wel, be dwi eisiau yw i ni fi gael y byd lan fan hyn. Wedyn, dwi eisiau bod y chameleon yn eistedd ar ben y byd, felly mi eisiau fi ail drefnu'r stack heinau. Fel yna. Dyna ni, rhywbeth tebyg i na. Gret. Ac yna, mi eisiau bod y dail yma yn y cornel top ochr dde, felly mi eisiau fi flipio rhain. Iawn, felly na i ddewis flipio llorweddol. Gret, a mae hwnna'n meddwl allai roi'r dail na fyna. Ailfeintio nhw, lle ongli nhw chydig. Ie. Gret, mae hwnna'n gweithio'n wych. Right, diolch ni gael cyrraedd y man na te ar yr iPad. Dyma fi ar yr iPad ar y prosiect o'n i'n gweithio yna fe. Cornel top ochr chwith, mae yna 7 yn pwyntio yn ôl. Tapiwch ar hwnna. Hwnna'n mynd i fynd nôl â chi i'ch ffeiliau. O dan home fan hyn, dwi'n mynd i sgrolio reit draw i'r dde eto a dewis posters eto. Dwi ddim eisiau testyn, edit, delete. Right, dewch i ni gael gosod lliw cefndir y dudalen, felly colours. Sorry. Tapio ar y cefndir fyna, background, a wedyn colour, a dwi'n mynd i ddewis yr gwyrdd y las golau yna. Dyna ni, done. Right, 3 llun, felly add Adobe stock, a beth cyntaf dwi'n chwilio am yw leaves. Leaves. Chwilio. Gret, a dwi eisiau dail sydd yng nghornel y dyluniad. Felly, dewch i ni'n gael gweld rhywbeth le mae dail yn pipio fewn. Dyma ni, hwnna'n gweithio'n iawn. Tap. Aros am y tick glass, add 1, a mae hwn yn move freely. Gret, dyna fe. Dewch i ni gael ychwanegu yr un nesaf de. Add Adobe stock. A dwi'n mynd i chwilio am chameleon. Chwilio. Gret, dyma fe. Chameleon, ma'ch yn mynd am dro. Add 1. Move freely. Done. Add Adobe stock. A dwi'n chwilio am earth fan hyn nawr te. Earth. Gret. Dewis llun o'r ddaear a ychwanegu fe move freely. Fab. Right te. Be sy'n dod nesaf te? Wel, mae eisiau tynnu'r cefndir. Tap, edit, remove background. A na i wneud un peth i'r chameleon. Tap, edit, remove background. Tap, edit, remove background. A nawr, mae eisiau fi fframio rhain. Da fi lan ar byd. I fyna. Roi'r chameleon ar ei benne. Ac yna gyda'r dail yma, dwi'n mynd i gylch droi'r dail, neu nhw'n fawr, a'i gwthio nhw i ffwrdd fel yna. Right, dwi eisiau'r chameleon fod ar y top, felly tapio'r chameleon, order, a llithro hwnna ymlaen. Ailfeintio fe chydig. Dyna ni. Dwi wedi cyrraedd yr un man te. Dwi'n meddwl bod eisiau'r byd i symud draw tyma bach. Ie. Fel na. Gwych. Right. Ymlaen, ffrindiau. Mae 1/4 awr gyda ni o'r sesiwn. Digon amser dyn ni orffen. Right. Fi nôl ar y porwr. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw ychwanegu cylch mawr mewn lliw arall yn gefndir i gael creu tym bach o adrannau ar y daflen. Felly dwi'n mynd i fynd i elfennau a dwi'n mynd i sgrolio draw i siapiau a dwi'n mynd i ddewis y cylch D cyntaf yma sydd â chi. Tap ar hwnna.
Gret, right. Dwi'n newid y lliw i fersiwn fwy tywyll o'r gwyrddlas yma sydd dan ni. Felly, dwi wedi dewis y cylch, a nawr dwi'n mynd i llenwi mwy o liwiau, a reit lawr ar gwaelod y panel lliwiau, dwi'n mynd i ddewis, hwn yw'r lliw cefndir sydd dan ni, felly dwi'n mynd i ddod draw, 1 neu 2 siaden yn dywyllach. Dyna ni. Iawn. A nawr, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi eisiau gwneud y cylch yma yn enfawr. Iawn, felly dwi'n mynd i newid y lefel zoom, i fod yn rhywbeth fel 10%, dyna ni. Dwi'n mynd i wneud y cylch yma'n enfawr. Chi'n gweld? Enfawr. Dyna ni, fel bod ni'n gweld jyst yr cromlin weddol fflat yna ar dop y cylch. Dyna ni. Chi'n gweld pa mor fawr mae'r cylch dy fi? Enfawr. Right, gret. A dwi eisiau torri, chi'n bod, beth? 3/4 gwaelod y byd i ffwrdd. Ac yna, dwi'n mynd i ddanfon y cylch yna yr holl ffordd i gefn y dyluniad. Cool. A mae wedi creu, fel chi'n gweld, mae wedi creu fframyn diddorol ar ein dyluniad ni. Iawn? Nawr te, draw i'r iPad achos fi'n siŵr bod hwnna'n rhywbeth i chi gyd ar y porwr, a mynd i moyn gymryd tyn bach o amser i botsio'n gyda. Ar iPad, dwi'n mynd i fynd add, a dwi'n mynd i ddewis shapes. A mewn yn y shapes, chi'n gweld basic shapes, tapio o'r môr fyna, a mae yna gylch D fyna ar pedwerydd un ar draws. Tap ar hwnna, add 1, add 1. Right, dewis i liw yn gynta te, sgrolio reit draw, a dwi eisiau'r gwyrddlas tywyll na. Gwych, tapio done. A'r un peth, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i tapio ffwrdd y popeth, a dwi'n mynd i pinsio i wneud yr cynfas yn fach. Tapio'r cylch enfawr, fwy na na. Dyna fe, fwy na na. Ie, fel na. A nawr allai tapio'r order a dod â'r cylch gwyrdd na'r holl ffordd i'r cefn. Tapio ffwrdd a zoomo nôl mewn. Right, mlaen â ni de. Nawr, beth sy'n dod nesaf yw, mae eisiau i ni nawr i ychwanegu delweddau o'r pethau ni'n ddiolchgar amdanyn nhw ar y ddaear. O, cyn ni, dewch ni gael rhoi chydig o destun gyda. Right, chi'n neidio nôl i'r porwr. Dyma fi fi'n ôl ar y porwr. Dewch fi gael nesau, dewch fi gael ffitio y cyfan yma. Right, testyn. Felly ar yr chwydd, dwi'n mynd i testyn. A ychwanegwch eich testyn. A fan hyn, dwi'n mynd i deipio anwyl ddaear. ... Oedd i'n meddwl dwi. Anwyl ddaear. Right, anwyl ddaear. Chos ni'n sgwennu cerdyn o ddiolch i'r ddaear. A'r tro yma, yn hytrach na cynllun testun pont, dwi'n mynd i ddefnyddio cynllun testun bwa. Dyna fe, anwyl ddaear. A mae ffont gwyn yn mynd i weithio orau fi gyda'r cefndir gwyrdd tywyll yma, ond os ydych chi siap eitha golau, felly bod testun D yn mynd i weithio'n well i chi. Felly, meddyliwch am pa mor dywyll yw'r siap yma, ac os mae gwyn neu D sy'n gweithio orau i chi ar gyfer eich testun. Right. Hwna di wneud, nawr ddim eisiau fi ffindo ffont arall. Felly ffont sy'n edrych fel bod fi wedi ysgrifennu'r cerdyn yma, felly rhywbeth sy'n edrych fel llaw ysgrifen. Ond sy'n hefyd felly ddigon trwchus i ni gael darllen. Mae eisiau ni gael y cydbwysedd na rhwng bod e'n ddarllenadwy, felly bod e'n ddigon trwchus, ond hefyd bod e'n edrych felly fel bod fi wedi ysgrifennu fe, achos cerdyn o ddiolch yw hwn. Beth am permanent marker? Ie, mae hwnna'n gweithio yn ffyda. Permanent marker. Felly na fe, anwyl ddaear. Felly dwi'n chi ailfeintio hwnna. Ffitio fe o amgylch y byd. A chi'n gweld fyna nawr bod yr A chydig yn agos i ymyl y papur. Wel, beth allai wneud yw cylch droi hwn. Dyna ni, fel bod e wedi cylch droi chydig i ffwrdd o ymyl y papur. Mae hwnna yn gweithio'n wych. Anwyl ddaear. Right, dewch ni gael dyblygu'r testun yma. Ticio na fe, dyblygu.
Nawr, does dim angen yr cynllun y bwa yma arno ni, felly dewch nôl i'r testun diofyn. A dwi'n mynd i gylchdroi hwnna nôl i fod yn 0, yn fflat. A dwi'n mynd i roi diolch i ti am, colon. Diolch i ti am. Anwyr ddaear, diolch i ti am. Iawn, yna. Dwi'n rhoi hwnna drws nesaf yna. Licen i bod o'r ti am yn agosach i'r diolch i. Felly, allwch chi wneud hynny'n hawdd ar yr ochr chwith. Clicio'r botwm yma a newid eich bwlch rhwng llinellau. Diolch i ti am. A fe. Gret. Wel, beth i ni'n diolch i'r ddaear amdano nhw? Wel, beth yw'ch hoff bethau chi o fyd natur? Meddyliwch am y pethau chi'n hoffi y myd natur. A mae lot o bethau dyn ni ddiolch amdanyn nhw yma yng Nghymru, yn y myd natur. Sa'n mynd i chi, ond gallen ni sefyll a gwylio tonnau ar lan y môr am oriau. A pan ni'n mynd i lan y môr, na i sefyll na, jyst yn gwylio. Mae'n anhygoel i fi, fel mae pob ton yn hollol wahanol, pob ton yn unigryw, hollol unigryw. A welwch chi fyth ton union yr un peth, a un chi wedi gweld o'r blaen. Dwi'n gwybod hwnna'n beth amlwg i ddweud, ond dwi'n ffindo hwnna'n hynod o ddiddorol, gwylio'r tonnau. Felly diolch i ti am y tonnau. Ac yma yng Nghymru, wrth gwrs, mae da ni fynyddoedd anhygoel, felly dwi'n mynd i chwilio am, beth am chwilio am Wales mewn man hyn. Dyma ni, felly gawn ni lun o un o fynyddoedd Cymru. Iawn? Rai fan hyn, yr arfordir anhygoel. Felly na, dewis hwnna, tocio i gylch, perffaith. Nawr, croeso i chi ychwanegu cymaint o bethau chi moyn fan hyn. Dwi'n mynd i wneud just 3 yn yr enghraifft yma. Felly tonnau, mynyddoedd, a chi'n gwybod beth, dwi wrth fy modd yn edrych ar adar gwyllt, adar ysglyfaethus yn hedfan. A fan hyn yng Nghaerfyrddin, mae yna gyda'ch coch, mae red kite gyda'ch coch yn hedfan reit lan, fyny fri yn yr awyr. Jyst yn hwylio'n araf ar y gwynt. Allai hwylio fe hefyd am hydoedd. Ond pan dwi'n gyrru ar hyd hewlydd y wlad fan hyn yng Nghymru, na beth ni'n gweld yn aml yw'r boda. Dewch ni gael llun o'r boda fan hyn. Dyma fe. Adar anhygoel, byd natur. Gwych. Right. Dyna'r 3 pheth dwi'n ddiolchgar amdanyn nhw. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nesaf yw wneud o draw yr iPad, achos dwi'n siŵr bod chi moyn cymryd munud fach nawr te i sorto hwnna mas. A mae da ni rhyw 10 munud ar ôl, a i ni yn mynd i orffen ar amser eddi. Right, draw yr iPad, add. A dwi'n dewis text, a dwi'n rhoi Arweinwyr Ddaear, ... done. Dewis y font. Oops, tap. Dewis y font. Dwi'n siŵr beth sy'n edrych fel llaw ysgrifen. Felly, dyma ni, yr marker. A dwi'n mynd i fynd am font gwyn. A dwi eisiau mynd eto i'r align, curved, tapio fe to, dyna fe, a ni wedi cael e nawr yn y cynllun bwa yna. Gret. Dyblygu hwn ar e, edit, duplicate, lawr o fe, newid yr align i fod yn left, neu center, left felly. Cylch droi hwnna nôl i fod yn flat. Tap, a dwi'n mynd i wneud diolch i ti am, colon, done. Gret, ailfeintio, gosod e'n i le. Gret, nawr te, ni mlaen nawr te i'r lluniau. Done fyna, add. Adobe stock, a dwi'n mynd i chwilio'n gyntaf am waves. Waves. Wrth gwrs, mae beth i chi'n chwilio am gwbl lan i chi, wrth gwrs. Byddai'n gret clywed beth i chi wedi bod yn
ychwanegu eich dyluniadau chi. Dewis eich hun, add un, move freely. A done. Add Adobe Stock. Chwilio am Wales. Trwy hyn. Wales. Ble mae'r mynydd na? Gofio fyna. Dewis y mynydd. Add un. Move freely. Done. Add Adobe Stock. A dwi'n chwilio am y boda i byzzard. Dyna fe. A dewis hun. Add un. Move freely. Gret. Dewch ni gael tocio'r ein o'r tai siap cylch. Felly, dewis e, edit, crop and shape, cylch, done. Dewis, edit, crop and shape, cylch, done. Dewis, edit, crop and shape, cylch, done. Right. Roi'r una yn ei llefydd. O, chi'n gweld bod yr boda heb docio'n daclus iawn. Allai tapio dwywaith yna, tap tap. O, nage, sori. Dewis e a mynd eto i crop and shape, a dyn ni allai lusgo hwnna fel hoffwn i fe o fewn y ffram. Gret. Na fe. Right. Wel, ni bron iawn ar ben. Nôl te i'r porwr. Right. Mae eisiau ni roi enwau'r pethau ni'n ddiolchgar amdanyn nhw. Felly, dewch i ni gael dyblygu'r testyn yma. Clic. Dyblygu. Lawr o fe. Right. Nawr te. Beth ydyn ni gyda? Wel, diolch i ti am y tonnau. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu siap tu ôl i hwn. Dwi'n mynd i ailfeintio fe hefyd. Fel bod yn llai. Dyna ni. Nawr, dwi'n mynd i ychwanegu siap. Felly, sgrolwch lawr i siap. Iawn. A beth dwi'n mynd i wneud yw ychwanegu nhw'r siapau mwy diddorol. Iawn. Yr un sy'n edrych felly fel banner. Iawn. A gallech chi ddefnyddio rai addurniadol yma hefyd. Felly, chi clico'r dangos mwy. A dewis siap chi'n meddwl sy'n edrych yn eitha diddorol. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma fan hyn. Iawn, y banner yma. Dwi'n mynd i clicio hwnna. Gret. Nawr, dyma'r tric. Ni'n mynd i osod lliw y banner i fod union yr un lliw ac cefndir eich dyluniad chi. Dwi'n mynd i clicio fan hyn ar dewisiadau'r banner. Llenwi'r siap. A dewis union yr un... Wps, hwnna oedd e. Glaswyrdd a stunnu. A chi'n meddwl, wel, pam ti'n gwneud na, achos nawr ni'n ffili gweld y siap. Ond, os dwi'n nawr yn rhoi'r siap yna uwch ben y llun, mae eisiau fi ddod mlaen y fe yn y stac heina, yn y se. Lles go hwnna'r top. Na fe, chi'n gweld, mae'r cefndir a'r siap o amgylch y testyn yn toddi yn un ar yr ymyl fyna. Mae'n rhoi effaith effeithiol iawn i chi, neu gwe. Mae'n edrych fel bod y cefndir gwyrdd na wedi cael, ni wedi torri fe dy sisiwn a bod ni wedi sloto'r llun mewn rhwngddo fe. Iawn, tric bach i ni fyna. Defnyddio'r un lliw ddwywaith ar heinau gwahanol i greu fframyn diddorol. Right, dyblygu, dyblygu, draw o fe, lawr o fe, y tonnau, y boda. Diolch i ti am y mynyddoedd. Iawn, a dwi eisiau sicr bod hwnna'r un linell. A dim ot bod y testyn, chi'n bod draw i ffwrdd o'r llun. Mae'n neud e, os rhywbeth, yn fwy effeithiol, ynddo e? Right. A yn olaf, mae eisiau ni arwyddo y cerdyn yma. Felly, dewch i ni gael blodyn fel fframyn i'n llofnod ni. Felly, dwi'n mynd i chwilio am cyfryngau, lluniau, a dwi'n mynd i chwilio am syml am flower. Iawn. A ni jyst yn moyn pen y blodyn. Iawn. Bydde unrhyw un o'r un o'r top yn gweithio'n iawn. Just pen blodyn i chi moyn. Yn dderfrydol bod canol y pen blodyn gyda lle i chi gael eich testyn yn y fe. Iawn. Iawn, sgrollen o'n y top. Bydde un o'r ein yn ffain. Na fe, hwnna'n iawn. Dyna fe, mewn o'r llun, dim tocio, wpa days, cancel hwnna. Tynnu'r cefndir. Iawn, mae'n tynnu'r cefndir, ac yna dwi eisiau bod hwnna yn llenwi'r bwlch na sdych chi ar waelod
yr waelod eich dyluniad. Iawn, a nawr dwi'n mynd i roi dyblygu'r testyn yma eto, diolch i ti am, a dwi'n mynd i roi, beth dwi'n mynd i wneud? Dyblygu fe, y fe, lawr o fe, o, mae eisiau bod hwn yn y blaen wrth gwrs, llusgo hwnna i'r blaen ar y stac heinau, llusgo fe i'r blaen ar y stac heinau, a dwi'n mynd i deipio fe fan hyn, cariad mawr, Meredudd. Oops. Meredudd. Right. So hwnna wedi wneud. Allech chi eto ychwanegu siap i'r blwch testyn yma. Allech chi fynd i siap. A mae yna siapau cylch dych chi. Iawn, mae rai nhw'n fwy taclus, rai nhw'n chydig bach fwy, chi'n gweld? Aniben. Dyna ni, fel yna. A nawr allai osod lliw y siap yna i fod yn rhywbeth. Allech chi hyd yn oed defnyddio'r pipet a dewis lliw tywyll o'ch blodyn. Ie, rhywbeth fel yna i osod fel cefndir i'ch llofnod chi. A dyna ni, mae eisiau ni enwi hwn nawr, 1 munud drosto, a ni wedi cyrraedd diwedd. Clicio lan fan hyn, cerdyn i'r ddaear. Arbed. A os ych chi moyn llwytho fe lawr, argraffu fe, mae gwmws yr un broses wrth gwrs, a beth i ni wedi wneud eisoes. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod eisiau fi fynd draw i'r iPad a wneud yr un broses na nawr, achos chi bobl sy ar yr iPad, chi'n gwybod yn union fel i wneud yr holl sgiliau yna. Maen nhw'r un sgiliau beth ni wedi defnyddio drwy'r sesiwn heddi a dweud y gwir. Right, dyna ni, ffrindiau. Diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Fi'n gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Sori enfawr am y broblem sain yna ar y dechrau, ond diolch yn fawr i chi nath roi sylwadau yn dweud bod y broblem, a fi'n gobeithio'n arw bod e wedi bod yn iawn ers hynny. Fi'n meddwl bod e, dwi'n mynd i gael unrhyw sylwadau. Cofiwch nawr te, beth yw'r bethau fi'n gofyn i chi ei wneud? Ffafr i fi yw, os i chi yn postio rhywbeth ar cyfryngau cymdeithasol, tagiwch ni mewn os gwelwch yn dda, gan gynnwys hefyd at Adobe Express, bydde hwnna yn wych. Os i chi fan hyn ar YouTube, yna hoffwch y fideo, tan sgrifwch i'r sianel, hwnna'n help enfawr. A wedyn cofiwch am y sesiynau sydd i ddod. Wythnos nesaf, mae da ni sesiwn ar gyfer diwrnod y gofod. Mae'n diwrnod y gofod y Deyrnas Unedig wythnos nesaf. A mae yna sesiwn arbennig gyda ni. A ni'n mynd i fod yn arlunio yn y sesiwn yna. Ni'n mynd i fod yn defnyddio yr app arlunio o fewn Express. A ni heb defnyddio hwnna ers Mawrth y cyntaf, os chi'n cofio. Nethon ni'r ddrai gwych na. Felly, yn y sesiwn nesaf, dewch i'r sesiwn yna. Ni'n mynd i fod yn arlunio, sy'n mynd i fod yn lot fawr o hwyl. Diolch enfawr i chi. O, ni wedi cael diolch yn fawr iawn. Blant Ysgol Banc y Felyn, sesiwn ddiddorol iawn wedi mwynhau mas. O, diolch yn fawr i chi am y sylwadau. Diolch i chi am ymuno lawr fyna Banc y Felyn, lawr ar hewl wrtho fi fan hyn. A diolch enfawr i chi am ymuno. Diolch am eich cefnogaeth. Mae wir yn meddwl y byd. Gobeithio bod chi'n mwynhau. A wela i chi mewn rhyw wythnos fach ar gyfer yr un nesaf. Hwyl am y tro. Tara.